Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asbagha alaina ni'amahu zahiratan wa batinah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-mab'uuth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbana zidna 'ilma warzuqna fahma wafiqna 'amalan salihan waftah 'alaina futuhil 'arifin birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Ikhwatal iman, tuan-tuan, puan-puan, kaum muslimin, muslimat, terkhusus tuan pengurusi, tuan imam, hadirin hadirat, tibtum wa taba mamsyakum wa tabawwa'tum minal jannati manzila. Alhamdulillah, pada malam Jumat yang diberkati, kita diperkenankan untuk berhimpun di sebaik-baik tempat di bumi ini, yakni di rumah Allah Subhanahu wa taala, di dalam sebaik-baik majlis, yaitu majlis ilmu, untuk kita nak sambung daurah 40 hadis mengenai puasa Ramadan. Berhubung beberapa hari lagi kita akan memasuki bulan Ramadan, maka kita wajib mempersiapkan diri, dan sebaik-baik persiapan adalah ilmu tentang Ramadan. Baik, pada sesi yang kedua ni kita akan masuk pada hadis yang ke-13, muka surat 27. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Muttafaqun alaih. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan dan pengharapan, yakni kepada balasan Allah Subhanahu wa taala, akan diampuni dosanya yang lalu. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Maka hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini menjelaskan kepada kita bahawa peluang untuk kita nak diampunkan dosa yang lalu itu sudah ada di hadapan, yaitu bulan Ramadan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, man shoma ramadhana imanan, sesiapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan. Apa makna dengan penuh keimanan? Yakni mengimani kewajiban puasa Ramadan, dan semata menjalankan berpuasa kerana menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala. Wahtisaban, dan semata mengharapkan balasan daripada Allah Subhanahu wa taala, yakni ikhlas liwajhillahil karim. Maka
puasa ni akan menghapus dosa-dosa yang lalu selama 1 tahun. Subhanallah. Ya, nah maka tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, peluang untuk kita nak mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala ada di hadapan kita. Maka kita wajib mempersiapkan diri ya, di bulan Sya'ban, yakni dengan membanyakkan puasa, ya, berzikir, baca Quran, salawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Ramadan tiba kita dah terbiasa puasa sehingga terasa ringan. Apabila kita beribadah pada bulan Ramadan dengan ringan, maka akan terasa nikmat, sehingga kita akan lebih bersungguh-sungguh di dalam berpuasa. Baik, kemudian hadis yang ke-14. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa as-siyamu minal akli wasyurbi aw syarbi faqat, wa innama as-siyamu minal laghwi war-rafathi. Fa in sabbaka ahadun aw jahila 'alaika faqul inni sha'im. Rawahu Ibnu Khuzaimah wa Ibnu Hibban wal Hakim wa qala hadza hadisun hasanun, hadza hadisun sahih. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, puasa itu bukan sekadar menahan diri daripada makan dan minum sahaja, tetapi puasa itu daripada perkara-perkara yang tidak bermanfaat dan perkataan yang kotor. Jika seseorang mencelamu atau berbuat jahat denganmu, maka katakanlah, saya sedang berpuasa. Hadis riwayat Imam Ibnu Khuzaimah, Ibnu Hibban, Al-Hakim dengan sanad yang sahih. Baik. Dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa menjelaskan hakikat daripada puasa. Sebab puasa ini ada syariat, ya, ada hakikat, dan kedua-dua ini mesti menyatu. Baik. Oleh sebab tu kita mesti bezakan antara siyam. Jadi di dalam bahasa Arab, puasa ni ada dua, siyam dan saum. Apa beza antara siyam dan saum? Ya, memang kalau kita terjemah kedua-dua bermakna puasa. Tetapi daripada segi makna, siyam itu memiliki makna menahan diri daripada makan, minum, ya, berhubungan badan suami isteri dan benda-benda yang membatalkan puasa. Dan siam ni semua orang boleh berpuasa dengan makna siam ni. Bahkan budak-budak kecil pun dia boleh tahan diri daripada makan, minum dan yang lainnya. Tetapi kenapa Allah Subhanahu wa taala mewajibkan kepada kita untuk menahan diri daripada makan? Makan tu halal, minum tu halal, ya, berhubungan badan suami isteri itu halal. Tapi kenapa dalam puasa kita diharamkan? Tujuannya adalah supaya kita boleh mengawal kita punya nafsu. Maknanya apa? Kalau yang halal saja kita dah boleh kawal nafsu kita, bahkan makan minum adalah keperluan kita yang paling utama, kita boleh kawal kita punya nafsu, apatah lagi yang haram. Nah maka kalau yang halal kita tinggalkan, kemudian yang haram kita buat, maka tak ada makna, tak ada makna daripada kita tinggalkan yang halal. Nah oleh sebab tu hakikat berpuasa tu bukan sekadar kita tinggalkan makan dan minum saja. Memang secara hukum fiqh
puasa tu sudah sah. Dia tinggalkan makan, minum dan benda-benda yang membatalkan puasa, tidak memasukkan benda ke dalam perut, itu sudah sah secara hukum fiqh. Tetapi belum tentu makbul, belum tentu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab untuk diterima mesti ada syarat mencukupi syarat-syarat kesempurnaan. Syarat-syarat kesempurnaan itu apa? Yaitu di samping kita menahan diri daripada makan, minum dan lain sebagainya, kita juga menahan diri daripada menahan lisan, tidak berdusta, menahan mata, tidak memandang kepada yang haram, menahan telinga, tidak mendengar yang haram, dan seterusnya. Nah, inilah makna daripada saum. Jadi saum itu memiliki makna yang lebih tinggi, makna yang lebih dalam. Baik. Dari mana kita dapat makna yang saum ni beza dengan makna yang siam ni? Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala berfirman berkenaan dengan Sayyidah Maryam, fa imma tarayanna ahadan minal bashari faquli inni nazartu lirrahmani sauman. Sayyidah Maryam tidak mengatakan inni nazartu lirrahmani siyaman, tapi sauman. Baik. Kemudian dijelaskan apa sauman tadi? Apa bentuk daripada aku berpuasa? Aku bernazar, ya, bernazar untuk Allah untuk berpuasa. Puasa itu seperti apa? Falan ukallimal yauma insiya. Maka aku tak akan bercakap kepada sesiapa manusia pun. Nah, maka saum ni memiliki makna yang lebih tinggi, bukan sekadar nak tahan diri daripada makan dan minum, tapi juga menahan diri daripada perkataan yang kotor. Ya. Nah, oleh sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa siyamu minal akli wasyarb. Jadi puasa tu, hakikat puasa tu bukan sekadar menahan diri daripada makan dan minum, tapi juga menahan diri daripada al-laghu, berkata perkataan yang tidak bermanfaat, berbuat perbuatan yang tidak bermanfaat, ya, perkataan yang kotor. Maknanya apa? Kita kena jaga kita punya al-jawarih as-sab', anggota tubuh yang 7. Yang mana anggota tubuh 7 ni adalah kilang-kilang daripada maksiat. Apa tu anggota tubuh yang 7 tu? Lisan, mata, telinga, tangan, kaki, perut, kemaluan. Nah, puasa tu adalah semua tu berpuasa. Sebab berkata kotor haram. Memakan yang tidak halal itu haram. Nah, maka apa makna kita tinggalkan yang halal tapi yang haram kita buat, yaitu berkata kotor? Padahal tujuan daripada kita tinggalkan yang halal supaya kita boleh tinggalkan yang haram, ya. Nah, oleh sebab tu Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu berkata apa? Idza sumta falyasum sam'uka. Jika kamu berpuasa, maka hendaklah telinga kamu, pendengaran kamu berpuasa. Wa basaruka, dan mata kamu juga berpuasa. Wa lisanuka 'anil kadhib, dan lisan kamu juga berpuasa daripada berdusta. Wal maharim, daripada perkataan yang haram. Wa da'adzal khadim, dan tanganmu juga tidak menyakiti sesiapa pun. Bahkan kamu punya pembantu pun jangan kau sakiti. Wal yakun 'alaika waqarun wa sakinah, dan hendaknya bertindaklah dengan penuh marwah dan tenang di hari puasamu. Itulah hakikat daripada puasa. Nah, kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi kita nak menjaga diri kita apabila ada orang yang mungkin memancing kita punya emosi sehingga kita emosi amarah. Apa yang mesti kita buat? Maka Rasulullah bersabda, fa in sabbaka ahadun, apabila ada orang yang mencelamu, memakimu, au jahila alaika ahadun, ya, atau berbuat jahat, berbuat nak bergaduh dengan kamu,
Apa yang kita buat? Faqul inni shaim, maka katakanlah aku sedang berpuasa. Baik. Apa makna aku sedang berpuasa ni? Bukan makna kita maklumkan kepada semua orang, aku tengah berpuasa, jangan bergaduh dengan aku. Bukan. Puasa ni adalah ibadah rahasia, Maknanya adalah apabila ada orang yang memakimu, mencelamu, maka katakan dalam dirimu, hatimu, ingatkan dirimu bahawa kamu tengah berpuasa. Maknanya tak payah layan orang tu, ya? Tak payah pedulikan orang tu. Sebab apa? Sebab kita tengah berpuasa. Nah, ini juga dijelaskan pada hadis yang berikut, hadis ke-15. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yada' qaula az-zuri wal 'amala bih, falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa syarabahu." Rawahul Bukhari. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang tidak meninggalkan perkataan dusta dan mengamalkannya, maka Allah tidak memerlukan usahanya untuk meninggalkan makan dan minumnya. Kenapa Allah perintahkan kita untuk tinggalkan makan dan minum? Supaya kita boleh kawal nafsu kita. Sebab yang menjadikan kita berbuat maksiat, berbuat perbuatan yang diharamkan adalah nafsu. Kalau nafsu boleh dikawal, maka kita jauh daripada perbuatan maksiat, ya. Nah, cara untuk kita boleh nak kawal nafsu ni, jangan beri dia segala apa yang dia inginkan, ya. Bahkan yang halal pun jangan beri dia semua. Sebab nafsu ni dia punya sifat, kalau dia diberi sesuatu apa yang dia inginkan, dia akan bosan. Nanti lama-lama dia akan bosan. Lepas tu dia menginginkan yang lain, diberi yang lain, dia inginkan yang lain, diberi yang lain, dia tak ada puas. Jadi nafsu tu tak ada kata puas bagi nafsu tu, dia akan diam. Nanti kalau nak masuk dalam kubur, baru dia masuk dalam tanah, baru dia diam. Tapi selama ada nafas, di sana ada nafsu. Nah, maka cara kita nak kawal, jangan diberi dia segala sesuatu. Bahkan yang halal pun bagi separuh saja. Artinya kita makan minum halal semuanya. Tapi dalam bulan Ramadan Allah kata kawal nafsu kamu. Sebab apa? Sebab kalau kita boleh kawal diri pada yang halal, maknanya kita akan jauh daripada yang makruh. Kalau daripada yang makruh jauh lagi daripada yang syubhat. Kalau syubhat pun kita jauhkan, lagi jauh daripada yang haram. Maknanya apa? Jarak antara halal dan haram ni ada banyak wilayah. Ini ada wilayah haram, wilayah syubhat, wilayah makruh, wilayah halal. Wilayah halal ni kita bagi menjadi dua. Separuh ni kita berada di yang separuh ni kita tinggalkan. Supaya apa? Supaya ada jarak antara kita dengan antara yang halal dan makruh. Maknanya kalau dari yang makruh kita jauh, apatah lagi daripada yang haram. Sebab tak mungkin kalau orang dia dah terbiasa halal, tak mungkin tiba-tiba dia seronok makan yang haram. Boleh tak? Tak boleh. Siapa yang akan seronok makan yang halal tu? Orang yang memang dia tak peduli lagi dia makan haram ke halal, iaitu orang yang berada dalam wilayah syubhat. Sebab syubhat dan haram ni memang dia hampir tak ada sempadan dah, ya. Nah, maka dengan kita mengawal nafsu pada yang halal, maka kita akan mudah untuk mengawal nafsu pada yang haram, ya. Nah, maka Rasulullah SAW bersabda, sesiapa yang tidak meninggalkan perkataan dusta dan mengamalkannya, dan tentu dusta ini adalah haram, ya. Kalau dia tak tinggalkan itu, maka Allah tak perlu pada orang ni untuk dia tinggalkan makan dan minum. Sebab makan minum ni halal. Apa arti dia tinggalkan yang halal tapi yang haram dia buat, ya. Nah, maka tujuan daripada berpuasa adalah supaya kita sampai kepada darjat orang-orang yang bertakwa.
Siapa orang yang bertakwa ini adalah orang-orang yang jauh daripada perbuatan dosa besar atau tidak terus-menerus di dalam berbuat dosa kecil. Ya. Itu orang-orang yang bertakwa. Nah, kemudian dijelaskan juga dalam hadis yang berikutnya. An Abi Hurairah, yakni hadis ke-16. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Rubba sha'imin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laisa lahu min qiyamihi illa as-sahar." Rawahu Ibnu Majah bisanadin hasan, bisanadin sahih. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, betapa ramai orang yang berpuasa tapi tidak mendapat apa-apa dari puasanya melainkan hanya rasa lapar. Dalam riwayat lain illal ju' wal 'atas, melainkan hanya rasa lapar dan dahaga. Maknanya apa? Dapat letih saja, dapat lapar saja, dapat dahaga saja tapi tak dapat pahala. So apa sebab dia tinggalkan makan tapi dia tak tinggalkan yang haram. Mata tak dijaga, mulut tak dijaga, telinga tak dijaga. Ya, maka puasa hanya nak mendapatkan lapar dan dahaga saja. Wa rubba qa'imin, dan betapa ramai orang yang bangun malam pada waktu malam tetapi tidak mendapat apa-apa daripada bangunnya melainkan hanya berjaga malam saja. Ya. Nah, maka puasa ini Imam Al-Ghazali dia bagi menjadi 3 peringkat. Ada puasa orang awam, puasa umum, orang awam, yakni semua boleh buat, yakni budak-budak kecil pun dia boleh, kanak-kanak pun dia boleh buat. Siapa saja boleh buat puasa ni, yaitu dengan menahan perut dan kemaluan daripada syahwat, makan, minum dan bersetubuh atau berhubungan badan. Itu puasa semua orang boleh buat. Nah, puasa yang kedua adalah puasa orang khusus. Ya, puasa orang khusus. Puasa orang khusus ni seperti apa? Yaitu dengan cara sebagaimana di atas, menahan diri daripada makan, minum dan seterusnya, ditambah dengan menahan pendengaran, penglihatan, lidah, tangan, kaki dan lain-lain anggota badan daripada segala perbuatan dosa. Ya. Baik. Tentu ini tingkatan lebih tinggi daripada yang pertama. Kemudian ada yang lebih tinggi lagi, yaitu yang ketiga, puasa orang khususul khusus. Nah, kalau yang kedua tadi yang VIP. Puasa VIP. Kalau yang ketiga ni VVIP dah. Siapa? Apa khususul khusus? Ya, very important person. Yaitu apa? Dia puasa dengan cara yang pertama dan kedua, ya, yaitu selain dengan cara yang di atas, juga dengan puasa hati. Kalau tadi anggota tubuh semua berpuasa. Kalau yang ketiga ni, ya, anggota tubuh semua berpuasa, perut berpuasa, hati juga berpuasa. Puasa hati seperti apa? Dengan menahan, ya, menahan daripada menghendaki perkara yang remeh keduniaan, menahan hati daripada segala sesuatu selain Allah secara keseluruhan. Dan puasa ini adalah puasa para nabi dan orang-orang siddiq dan para wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Hati dia memang sentiasa bersama Allah, berpuasa daripada segala sesuatu selain Allah. Nah, maka puasa mereka tu bukan daripada subuh sampai maghrib saja, tetapi seluruh masa mereka adalah puasa. Ya. Baik. Nah, maka itulah hakikat daripada puasa. Nah, mesti kita fahami hikmahnya. Baik. Hadis ke-17. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaqul as-salawatul khams
wal jumu'atu ilal jumu'ah wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun ma bainahunna idza ijtanabal kaba'ira. Rawahu Muslim. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, salat 5 waktu, salat Jumat hingga Jumat berikutnya, dan puasa Ramadan hingga Ramadan berikutnya adalah penghapus dosa yang dilakukan antaranya jika dia menjauhi dosa-dosa besar. Nah, maknanya kita solat, ya, solat maghrib dan isya. Nah, dosa yang ada di antara maghrib dan isya itu dihapus. Ya. Kemudian solat subuh. Nah, solat yang antara dosa yang ada antara subuh dan isya dihapus oleh kedua solat ini. Tapi ada syarat. Apa syarat? Menjauhi dosa-dosa besar. Sebab dosa besar ini tidak diampuni dengan perbuatan-perbuatan amal soleh, tapi dia hanya diampuni apabila hamba itu bertaubat, menyesali dosa itu. Oleh sebab itu disyaratkan idza ijtanabal kaba'ir. Ya, oleh sebab itu Allah Subhanahu wa taala berfirman, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Nukaffir ankum sayyi'atikum. Jika kamu menjauhkan dosa-dosa besar di antara dosa-dosa yang dilarang kamu melakukannya, kami ampunkan kesalahan-kesalahan dosa kecil kamu. Ya. Nah, apa dosa-dosa besar nih? Ya, ini dosa-dosa seperti mencuri, minum khamar, berjudi, derhaka kepada kedua orang tua, syirik, ya, dan lain-lain dosa yang memang ada ancaman di dalam Al-Quran ataupun dalam hadis. Nah, maka apabila itu kita jauhkan, maka amal-amal soleh kita akan menghapus dosa-dosa yang lain itu. Nah, maknanya apa? Allah Subhanahu wa taala tahu kita punya kelemahan. Sebab Allah menciptakan kita dengan sifat lemah. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-insanu mahallul khata'i wan nisyan. Manusia itu adalah tempat bagi kesilapan dan kesalahan. Nah, karena memang sifat kita ni banyak berbuat salah, sama ada sengaja atau tidak sengaja, maka Allah beri kita penghapus-penghapus, banyak penghapus yang dapat menghapuskan dosa-dosa kita. Di antaranya adalah solat 5 waktu, kemudian Jumat, solat Jumat hingga Jumat berikutnya menghapus dosa di antara keduanya. Kemudian Ramadan hingga Ramadan berikutnya itu akan menghapus dosa-dosa yang ada di antara keduanya. Ya. Baik. Kemudian hadis yang ke-18, An Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man shoma Ramadan وعرف حدوده وتحفظ مما كان ينبغي له أن يتحفظ فيه كفر ما قبله. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang berpuasa Ramadan dan dia mengetahui batas-batasnya, ya, yakni yang dijelaskan tadi, meninggalkan makan dan minum, kemudian menjaga mata, telinga dan seluruh anggota tubuh yang lain, ya. Wa tahaffadha, dan dia menjaga apa yang patut dia jaga, maka Allah akan menghapuskan dosa-dosanya yang lalu. Nah, maka semua hadis ini menguatkan bahwa Ramadan itu banyak penghapus dosa di dalam Ramadan ini. Itulah sebab orang yang mendapati Ramadan, kemudian Ramadan berlalu, kemudian dosa dia tidak dihapuskan, itu orang adalah orang yang celaka, kata Rasulullah. Sebab apa? Sebab di dalam Ramadan ini banyak penghapus dosa. Ya, banyak penghapus dosa yang dihapus selama setahun. Yang pertama, man shoma Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih.
Sesiapa yang berpuasa bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan pengharapan balasan daripada Allah, ya, ghufira lahu, diampunkan dosanya yang lalu. Maka berpuasa Ramadan penghapus dosa yang lalu. Baik. Kemudian penghapus yang kedua, mungkin ada berbaki lagi dosa-dosa dia, mungkin sebab ada kurang sempurna puasanya sehingga ada baki dosa-dosa sedikit. Ada penghapus yang kedua lagi, yaitu apa? Man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Sesiapa yang qiyam, solat qiyam itu apa? Solat tarawih. Imanan wahtisaban, dengan penuh keimanan dan pengharapan balasan daripada Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Puasa menghapus dosa setahun. Solat tarawih menghapus dosa setahun. Kemudian yang ketiga, man qama lailatal qadri imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang solat qiyam pada malam Lailatul Qadar, maknanya berbuat ketaatan amal soleh pada, ya, menghidupkan malam Lailatul Qadar dengan beragam ketaatan dan amal soleh, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Coba, ada 3 penghapus dosa di dalam bulan Ramadan. Tambah lagi, ada penghapus lain yang tadi disebutkan, yaitu apa? Solat 5 waktu juga kita buat dalam bulan Ramadan juga. Ya. Selain daripada solat 5 waktu, ada penghapus lain juga, yaitu apa? Solat Jumat. Kita ada 4 Jumat atau 5 Jumat dalam bulan Ramadan. Nah, maka kalau ada orang yang mendapati Ramadan, kemudian Ramadan berlalu, dosanya tak diampunkan oleh Allah, ini maknanya orang memang orang yang celaka, kata Rasulullah. Ya, seperti dijelaskan pada hadis yang ke-19, ya. Hadis yang ke-19, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda daripada Abu Hurairah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Radhima anfu rajulin dzukirtu indahu falam yusalli alayya wa radhima anfu rajulin dakhala alayhi Ramadan fansalakha qabla an yughfara lahu wa radhima anfu rajulin adraka indahu abawahu al-kibara falam yudkhilahu al-jannah. Rawahu at-Tirmizi wa qala hadza haditsun hasan. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, terhinalah, celakalah, ya, seseorang yang namaku disebut di sisinya kemudian dia tidak berselawat ke atasku sallallahu alaihi wasallam. Ya, maka Rasulullah mendoakan apabila ada orang yang mendengar nama Rasulullah tapi dia tidak berselawat. Sebab itulah yang dikata oleh Rasulullah sebagai orang yang bakhil. Al-bakhil, yaitu orang yang kedekut, adalah orang yang apabila dia dengar namaku disebut tapi lisan dia berat untuk berselawat sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, raghima anfu rajulin, terhinalah, celakalah seseorang yang datang kepadanya bulan Ramadan, kemudian bulan itu berlalu tapi dosanya tidak diampunkan, dia masih bawa dosa. Tak mampukah yang 5 itu menghapus dosanya? Puasa. Ya, syaratnya apa? Imanan wahtisaban. Salat tarawih. Tak mampukah salat tarawih menghapusnya? Kemudian malam Lailatul Qadar. Tak mampukah malam Lailatul Qadar itu menghapus? Salat 5 waktu. Salat Jumat. Nah, kalau 5 penghapus ni tak dapat menghapus dosa orang ni, itu maknanya memang dah terlampau. Ya, maka Rasulullah kata celaka orang ni, betul-betul celaka. Ya. Tambah lagi Lailatul Qadar. Mungkin saya ulang sedikit. Tadi saya dah jelaskan tadi bahawa Lailatul Qadar ni adalah anugerah yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu umat yang dia punya umur pendek, 60 tahun, 70 tahun. Kalau kita nak banding dengan umat-umat terdahulu, Masya Allah, ada yang mereka 1000 tahun, 2000 tahun. Ya, bahkan
zaman Nabi Nuh alaihi salam tu umur orang tu ribuan tahun. Ya. Disebutkan di dalam kitab-kitab sirah bahawa Nabi Nuh pernah berjalan, kemudian dia mendapati seorang orang tua menangis. Kemudian ditanya, apa sebab kamu menangis? Kata dia, anak aku mati, anak aku meninggal. Umur dia berapa? Umur dia 200 tahun. Dia menangisi anaknya yang mati umur 200 tahun. Ya, maknanya umur kita dibanding dengan umat-umat terdahulu tu tak ada apa. Maknanya mereka boleh beribadah 1000 tahun, kita hanya beribadah 60 tahun. Itu pun belum diskaun lagi, diskaun 15 tahun sebelum balik, atau dah lupa, dah hilang apa akal, diskaun lah. Tapi ya, sebenarnya Allah beri kita umur pendek ni sebab apa? Sebab Allah nak ringankan beban kepada kita. Tak nak kita nak letih di dunia ni. Ya. Tak nak bebankan kita dengan banyak amal. Tetapi sedikit amal, banyak pahala. Maka Allah Subhanahu wa taala beri Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ni khairun min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan tu 83 tahun 4 bulan. Maknanya beribadah pada malam Lailatul Qadar lebih baik daripada beribadah 83 tahun 4 bulan di luar yang tidak ada Lailatul Qadar. Bayangkan kalau kita dapat satu Lailatul Qadar, dah sama seperti kita beribadah tak henti-henti selama 83 tahun lebih. Masya Allah. Kalau umur kita 60 tadi seperti saya jelaskan, kita 60 kemudian diskon 15, potong 15, tolak 15, baki 45. Maknanya kalau kita dapati Lailatul Qadar 45 kali, macam mana kita nak dapat Lailatul Qadar? Mudah saja. Mudah. Caranya seperti apa? Bersungguh-sungguh daripada awal Ramadan hingga akhir Ramadan, confirm dapat Lailatul Qadar. Sebab Lailatul Qadar itu ada dalam bulan Ramadan. Dan makna mendapat Lailatul Qadar itu adalah apa? Kita beribadah pada malam itu maknanya mendapat Lailatul Qadar, memperoleh Lailatul Qadar. Maka orang yang bersungguh-sungguh pada awal Ramadan sampai akhir Ramadan, atau setidaknya sekurang-kurangnya 10 malam terakhir, insya-Allah dapat Lailatul Qadar. Nah, kalau kita dapat 45 Lailatul Qadar, ya, dalam 45 dalam 83 4 bulan dah berapa tahun tu? Dah melebihi umur umat Nabi Nuh dah. Kita beribadah lebih daripada 3753 tahun. Ini umat diberikan kepada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah di antara keutamaan malam Lailatul Qadar ni. Nah, maka kalau malam ni tak mampu juga menghapus, memang orang ni memang dah terlampau teruklah. Ya. Nah, kemudian yang ketiga kata Rasulullah, wa radhima anfu rajulin. Terhinalah, celakalah orang yang mendapati kedua orang tuanya di sampingnya di waktu tua, tetapi keduanya tidak memasukkannya ke dalam surga. Maknanya apa? Dia hidup, orang tuanya masih hidup dan orang tuanya dah tua. Dia tidak berbakti kepada kedua orang tuanya, sehingga oleh sebab dia tidak berbakti, dia tidak masuk dalam surga. Maknanya Allah ketika ya kita hidup kemudian orang tua kita masih hidup, itu maknanya nak beri peluang kepada kita untuk masuk dalam surga. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Ya, surga itu ada di bawah tapak kaki ibu. Ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah itu ada pada keridhaan orang tua. Nah, maka kalau ada orang mendapati orang tuanya masih hidup, kemudian kalau orang tua, kedua orang tuanya ini tak boleh masukkan dia ke dalam surga, maknanya oleh sebab dia tak berbakti, maka orang ini adalah orang yang celaka. Maka ini peluang-peluang yang sangat besar yang Allah Subhanahu wa taala berikan kita pada bulan Ramadan. Oleh sebab itu bulan Ramadan ini dikenali sebagai Syahru al-'itq minan nar, bulan penyelamatan, pembebasan daripada api neraka.
Baik, hadis ke-20. An Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu anhuma anna rajulaini qadima ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa kana islamuhuma jami'a. Mungkin ini hadis panjang sikit, saya akan terus terjemah saja. Bahawa ada dua orang lelaki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana islamuhuma jami'an, dan mereka berdua masuk Islam serentak secara bersamaan. Dia berhijrah kepada Rasulullah kemudian masuk Islam secara bersamaan. Wa kana ahaduhuma ashadda ijtihadan min sahibihi. Nah, kemudian salah seorang daripada dua orang ni lebih bersungguh-sungguh di dalam beramal daripada sahabatnya yang satu lagi. Faghazal mujtahidu minhuma fastushhid. Nah, kemudian yang bersungguh-sungguh ini ikut berperang, ikut berjihad, kemudian mati syahid. Thumma makasal al-akharu ba'dahu sanatan thumma tuwfiya. Kemudian sahabat yang satu lagi ini dia hidup 1 tahun ya selepas kawan dia yang mati syahid ni. Qala Talhah, kemudian Talhah berkata, fara'aitu fima yaran naimu ka'anni 'inda babil jannah. Talhah bercerita, maka aku melihat di dalam mimpi seolah-olah aku berada di depan, di hadapan pintu syurga. Idza ana bihima, dan aku bersama dua orang tadi. Fa'adhina wa qad kharaja kharijun minal jannah. Nah, kemudian daripada surga keluar seseorang. Fa'adhina lilladzi tuwfiyal akhirah minhuma. Kemudian orang yang keluar daripada surga itu mengizinkan untuk masuk ke dalam surga orang yang mati lebih akhir, yang tidak mati syahid ni. Thumma kharaja fa'adhina lilladzi istushhid. Nah, kemudian dia keluar lagi, ya, baru dia izinkan orang yang mati syahid ni untuk masuk ke surga. Thumma kharaja ilayya faqala li irji' fa innahu lam ya'ti laka ba'd. Nah, kemudian dua orang tu keluar daripada surga dan berkata kepadaku, pulanglah kamu, belum tiba saatnya bagimu. Maknanya belum tiba saatnya bagi kamu untuk masuk surga sebab kamu masih hidup. Nah, keesokan harinya Talhah menceritakan mimpinya kepada orang ramai, dan mereka pun heran, mana boleh ini, tak mimpi ni tak benar ni. Kenapa? Sebab mana boleh orang mati syahid, ya, yang mana orang mati syahid ni memang punya darjat yang sangat tinggi. Tapi orang yang mati biasa-biasa dia masuk surga lebih awal. Mestinya yang mati syahid ni masuk surga lebih awal. Mereka heran. Fabalagha dzalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya cerita itu pun sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala min ayyi dzalika ta'jabun. Bahagian mana daripada mimpi itu yang membuat kamu heran? Apa yang aneh dalam mimpi itu? Qalu ya Rasulullah, hadza kana ashadda ijtihan. Ya Rasulullah, seorang ni dia lebih bersungguh-sungguh. Ya, lepas tu apa? Thumma istushhida fi sabilillah. Kemudian dia mati syahid di jalan Allah. Wa dakhala hadzal jannata qabla. Tapi kenapa yang satu ni lebih masuk surga lebih awal? Aneh ya Rasulullah. Faqala, akhirnya Rasulullah jelaskan, tak ada yang aneh katanya. Semuanya logik kata dia. Maka Rasulullah jelaskan, alaysa qad makatha hadza ba'dahu sanah? Bukankah yang masuk surga lebih awal ni hidup umurnya lebih panjang 1 tahun daripada kawan yang mati syahid ni? Para sahabat, benar ya Rasulullah, betul ya Rasulullah. Dia umur dia lebih panjang 1 tahun. Baik. Wa adraka Ramadan fasawmahu. Baik. Dalam 1 tahun tu bukankah dia menjumpai Ramadan? Dia berpuasa Ramadan. Mereka kata betul ya Rasulullah, mereka puasa Ramadan. Okey. Dalam 1 tahun tu bukankah dia solat sekian-sekian rakaat, sekian sujud? Kata mereka betul ya Rasulullah. Maknanya apa? Amal kebaikan orang ni
lebih banyak daripada. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Falama bainahuma ab'adu ma bainas sama'i wal ard." Sesungguhnya jarak darjat antara keduanya itu lebih jauh daripada jarak antara langit dan bumi. Itu jarak darjat orang yang masuk surga lebih awal ni lebih jauh daripada langit dan bumi, lebih jauh jaraknya daripada orang yang mati syahid ni. Baik. Mungkin di sini akan ada iskal. Macam mana boleh orang mati syahid itu? Di dalam Al-Quran pun dah dijelaskan keutamaan orang yang mati syahid berjihad di jalan Allah. Di dalam hadis pun dijelaskan bahawa orang yang berjihad ini pahalanya itu akan tumbuh terus. Pahala jihadnya itu sampai hari kiamat dia terus tumbuh, berkembang. Macam mana boleh yang mati biasa ni masuk surga lebih awal? Jadi di sini ada iskal sedikit. Tetapi Al-Hafidh Abu Ja'far At-Tahawi, pengarang kitab Aqidah At-Tahawiyah, dia juga mengarang kitab-kitab hadis. Di dalam kitab Syarh Mushkilil Athar dia kata apa? Penjelasannya seperti ini katanya. Pertama, kedua orang ni ikut berjihad. Dua-dua ini ikut berjihad. Tapi yang satu mati syahid, mati dalam peperangan. Yang satu masih hidup. Maknanya apa? Di dalam jihad mereka memiliki darjat yang sama. Ya. Walaupun ini mati syahid, ini tak syahid, sebab dua-dua ni dah dapatkan darjat syahid. Dia tak mati syahid tapi dapat pahala syahid. Macam mana? Ketika orang ikut berperang, berjihad, itu maknanya dia dah siap mati. Dia dah siap korbankan dia punya diri. Pahala dia dah dapatkan. Maknanya daripada segi ini kedua-dua tu memiliki darjat yang sama. Apa yang menjadikan yang satu ni lebih? Dia punya umur lebih banyak, lebih panjang. Dalam 1 tahun dia dia berpuasa Ramadan. Dalam puasa Ramadan tu ada Lailatul Qadar. Lailatul Qadar tu lebih baik daripada 1000 bulan. Maknanya amal dia lebih banyak daripada. Nah, intinya adalah hadis ini menunjukkan bahawa keutamaan daripada bulan Ramadan yang boleh mengangkat darjat orang, ya, kepada darjat yang lebih tinggi. Kemudian dalam 1 tahun ni dia dah solat berapa rakaat, coba bayangkan. Kalau dalam sehari kita solat 17 rakaat, ya, dalam 100 hari kita solat 1700 rakaat. Dalam 200 hari kita solat 3400 rakaat. Dalam 300 hari kita solat 4000 sekian rakaat. Dalam 1 tahun kita solat berapa sekian? Subhanallah, itu dah berapa darjat coba? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda coba tentang solat ni. Kenapa orang ni kata Rasulullah jarak darjat antara keduanya ini lebih jauh daripada jarak antara langit dan bumi? Sebab solat saja, puasa saja tadi dah dijelaskan 83 tahun kebaikan. Yang kedua, solat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim, "Man ghada ilal masjidi aw raha banallahu lahu baitan fil jannah kullama ghada aw raha." Sesiapa yang berjalan ke masjid, ya tentu untuk solat, di waktu pagi dan petang, maknanya sentiasa pergi ke masjid untuk solat, apa yang Allah beri kepadanya? Banallahu lahu baitan fil jannah. Allah akan bina baginya rumah di surga tiap-tiap kali dia pergi ke masjid. Ya Allah, ini dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Kalau sekali ke masjid dah 1 rumah di surga. 5 kali ke masjid dah 5 rumah di surga. Kalau dalam 1 tahun dah berapa tu? Itulah sebab Rasulullah jelaskan falama bainahuma, ya, jarak antara keduanya itu lebih jauh daripada jarak antara langit dan bumi. Dan Rasulullah tadi tanya, bukankah dalam 1 tahun tu dia dah solat sekian sen rakaat, sekian sujud? Itulah sebab dia masuk surga lebih awal daripada kawannya tu. Nah, alhasil bahawa Ramadan juga termasuk daripada ibadah yang menambah darjat seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik. Hadis ke-21.
An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala as-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil 'abdi yaumal qiyamah yaqulu as-siyamu rabbi inni mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawati bin-nahari fashaffi'ni fihi wa yaqulu al-Qur'anu mana'tuhu an-nawma bil-laili fashaffi'ni fihi fayushaffa'ani akhrajahu Ahmad wal Hakim wa sahhahahu. Daripada Abdullah bin Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, puasa dan Al-Quran keduanya akan memberi syafaat kepada seorang hamba pada hari kiamat. Baik, syafaat itu apa? Syafaat adalah pertolongan, keselamatan. Maknanya puasa nanti akan memberi keselamatan atau akan memohon keselamatan kepada Allah bagi seorang hamba yang berpuasa. Maknanya apa? Dia akan membela ya, orang yang berpuasa supaya dia tidak masuk dalam surga. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, pada hari kiamat nanti semua orang tak tahu nasib dia, sama ada akan masuk surga atau masuk neraka. Itulah sebab pada hari kiamat nanti tak ada orang yang berfikir tentang orang lain. Tak ada orang tuanya cari anak dia, anak cari orang tua, suami cari isteri, isteri cari suami. Tak ada, semua kata nafsi-nafsi. Hanya berfikir tentang keselamatan sendiri. Tak tahu nak masuk surga atau masuk api neraka. Jangankan kita manusia biasa, para nabi-nabi juga kata nafsi, nafsi, nafsi. Tapi di saat ataupun di saat yang memang sangat menakutkan, mencemaskan, membimbangkan, mengkhawatirkan, tiba-tiba ada yang datang membela kita. Ya Allah, selamatkan hamba ini. Datang lagi yang lain lagi. Ya Allah, selamatkan hamba ni. Siapa dua orang ni? Ternyata dia adalah puasa. Yang satu lagi adalah Al-Quran. Dia macam jadi apa? Jadi peguam bagi seorang hamba nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala supaya dia selamat daripada api neraka. Apa kata Al-Quran? Apa kata puasa? Puasa berkata, Rabbi inni mana'tuhu asy-syahwat at-ta'ama wasyahwata bin-nahar. Ya Allah, puasa berkata, ya Tuhanku, wahai Tuhanku, aku telah menahannya, menghalaunya daripada makan dan daripada syahwatnya di tengah hari. Maknanya oleh sebab aku, dia tak makan, dia tahan diri daripada syahwat, maka ya Allah, fasyafi'ni, ya, izinkan aku memberi syafaat untuknya. Mana izinkan aku untuk menyelamatkan orang ni daripada api neraka. Lepas tu datang lagi Al-Quran. Al-Quran pun kata, Rabbi inni mana'tuhu an-nawma bil-lail. Ya Allah, aku dah menghalau dia daripada tidur tengah malam. Sebab apa? Sebab dia solat tarawih, dia solat tahajud, dia solat witir, sehingga dia kurang tidur malam tu. Fasyafi'ni fihi, maka izinkan aku memberi syafaat kepada orang ini. Fayushaffa'ani, maka syafaat kedua-duanya pun diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Betapa bahagia hamba pada hari itu, di mana ada yang akan menolongnya, ada yang akan membelanya, ada yang akan menyelamatkannya daripada api neraka. Ya. Nah, maka ini adalah syafaat berupa amal soleh. Kerana syafaat ni ada banyak jenis. Ada syafaat Rasul, syafaat uzma, yaitu yang dimiliki oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ada syafaat orang-orang yang mati syahid. Ya, ini nak beri syafaat kepada ahli keluarga, kepada sahabat-sahabat siapa yang dia kenal. Kemudian syafaat orang-orang soleh. Nah, dia akan beri syafaat kepada kawan-kawan dia yang dulu berjumpa di masjid, berjumpa dalam majlis ilmu. Dia akan cari mana kawan aku. Nah, jika ada yang tak selamat, dia akan selamatkan.
Kemudian ada syafaat orang-orang yang ahlul Quran, penghafaz Quran dan pengamal Quran, ada syafaat juga. Kemudian ada syafaat berupa amal soleh. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, amal soleh yang kita jaga, yang kita pelihara, yang kita sebenarnya dia yang nanti jaga kita. Ya. Solat yang kita jaga, solat ni yang nanti akan menjaga kita. Bahkan dia sendiri yang akan mendoakan kita. Ya, dalam riwayat Imam Bazzar, Rasulullah SAW bersabda, "Man shalla fa ahsana al-wudu fa atamma lahu ruku'ahu, qiyamahu, wa ruku'ahu, wa khusyu'ahu, wa wudu'ahu, kharajat wa hiya bayda'a musfirah, taqulu hafizakallahu kama hafizani." Apabila seseorang solat, kemudian menyempurnakan berdirinya, rukuknya, sujudnya, khusyuknya, wuduknya, maka solat tu, selesai dia solat tu naik, terangkat dalam keadaan dia berwarna putih, ya, bersinar. Haitsu idza balagha, ya, ila haitsu syaa Allah, sehingga dia apabila sampai di tempat yang Allah kehendaki, solat itu berkata, semoga Allah menjaga kamu, memelihara kamu seperti mana kamu menjaga aku, kata solat itu. Jadi solat kita tu yang akan mendoakan kita, sama seperti puasa ni nanti yang dia akan membela kita. Ya. Tetapi kata Rasulullah, wa man shalla salata wa lam yutimma laha ruku'aha wa la sujudaha wa la khusyu'aha, kharajat wa hiya sauda'a mudlimah, haitsu idza balagha ila ma syaa Allah, ila haitsu syaa Allah, wa hiya sauda'a mudlimah, luffat kama tulaffu thawbul kama yulaffu thawbul khaliq, thumma yurma biha fi wajhi sahibihi, wa taqulu Allahumma dayyi'hu kama dayya'aka Allahu kama dayya'tani. Apabila orang solat tapi tak sempurnakan rukuknya, sujudnya, khusyuknya, wuduknya dan yang lain-lain, maka solat itu akan terangkat, akan naik dalam keadaan hitam gelap gelita. Ya, kemudian dia berkata kepada orang yang solat, semoga Allah menyia-nyiakan kamu seperti mana kamu sia-siakan aku. Kemudian apabila dah sampai pada tempat yang Allah kehendaki, yulaf, dia digulung, maknanya di macam pakaian kotor, pakaian yang dah koyak tu kemudian fayurma biha fi wajhi sahibi, kemudian dilempari ke wajah orang yang tidak solat dengan benar tu. Nah, maka tuan-tuan, semua kebaikan yang kita buat ini akan menjadi penolong, menjadi teman kita di akhirat nanti. Bahkan teman ni akan sangat kita rasakan nanti apabila kita dah masuk dalam kubur. Semua ahli keluarga kita meninggalkan kita, suami meninggalkan, isteri tinggalkan, harta kita tinggalkan. Tak ada yang, walaupun dia kata aku cinta kamu dan lain sebagainya, tak ada. Kalau dah mati, masuk kamu sendiri dalam kubur. Tak ada yang nak teman kita dalam kubur. Tapi ada seseorang yang setia kepada kita, yaitu apa? Yang akan menemani dalam kubur. Apa tu? Amal soleh. Dialah yang akan menghibur, dialah yang menemani. Ya. Nah, maka puasa Al-Quran ini akan menjadi penolong. Nah, maka bulan Ramadan adalah syahrul Quran, syahrus siyam. Bulan Ramadan yang akan tiba beberapa hari lagi. Semoga Allah sampaikan kita kepada Ramadan. Ya, Allahumma ballighna Ramadan. Adalah bulan di mana kita berpuasa, bulan di mana kita membaca Al-Quran. Nah, maka ini peluang bagi kita untuk mendapatkan syafaat daripada kedua ibadah ini. Ya. Baik, hadis ke-22.
An Jabirin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi fi kulli yawmin wa lailatin utaqa'a minan nar fi syahri Ramadan wa inna likulli muslimin da'watan yad'u biha fayustajabu lah. Rawahu Abu Nu'aim fi Hilyatil Awliya wa qala Al-Haythami fi Majma'iz Zawaid rawahu Al-Bazzar wa rijaluhu thiqat. Maknanya hadis ini adalah hadis yang sahih. Daripada Jabir radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya pada setiap hari dan malam Allah memiliki orang-orang yang diselamatkan pada bulan Ramadan. Maknanya ada hamba-hamba yang diselamatkan daripada api neraka pada bulan Ramadan. Ya, itu setiap hari dan setiap malam. Maknanya diselamatkan itu apa? Bukan maknanya yang dah masuk api neraka ni dikeluarkan, tidak. Orang yang hidup, orang yang masih hidup itu dia diselamatkan daripada api neraka. Maknanya apa? Seperti yang tadi pagi saya jelaskan, bahwa setiap orang daripada kita ni dia dah ada nama di sorga, ada nama di api neraka. Jadi kita ada nama di sorga, ada nama di, maknanya Allah dah siapkan bagi kita dua tempat, tempat di sorga, tempat di api neraka. Dan tiap-tiap orang tu dah ada nama di sorga. Ya. Baik. Tapi pada bulan Ramadan, tiap-tiap malam ada hamba-hamba yang diselamatkan daripada api neraka. Maknanya apa? Nama dia dihapus daripada senarai orang-orang yang akan masuk dalam api neraka. Dihapus namanya. Maknanya apa? Dia akan selamat daripada api neraka. Sebab kalau nama dah terhapus, selama-lamanya akan terhapus. Dia tak akan balik tertulis lagi. Nah itu bila tiap-tiap malam, tiap-tiap hari ada Allah lihat siapa yang bersungguh-sungguh, ini berhak untuk dihapus namanya daripada api neraka. Itulah sebab syahrul Ramadan ini dikenali sebagai syahrul itqi minan nar, bulan pembebasan daripada api neraka. Ya. Nah, maka subhanallah, inilah makna bahwa Ramadan ini adalah syahrun mubarak, bulan yang diberkati. Betapa banyak anugerah kurniaan kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala berikan melalui bulan Ramadan. Ya, maka Ramadan adalah tetamu yang akan datang kepada kita daripada Allah dengan membawa banyak hadiah, banyak anugerah, banyak pemberian. Nah, siapa yang akan diberikan semua itu? Orang yang menyambut Ramadan itu dengan bersungguh-sungguh. Orang yang memuliakan tetamu ni, dialah yang akan mendapatkan kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, wa inna likulli muslimin da'wah. Dan setiap muslim mempunyai satu doa yang jika dia mengucapkannya atau memohon dengan doa itu, doanya itu akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada doa-doa yang berpeluang untuk diijabah pada bulan Ramadan. Tapi ada satu doa yang pasti Allah terima kalau dia berdoa dengan doa ini. Tapi Allah sembunyikan masanya itu, ya, tak diberitahu. Supaya apa? Supaya kita bersungguh-sungguh. Kalau kita bersungguh-sungguh, banyak berdoa, pasti ada yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, terkhusus pada bulan Ramadan ini adalah bulan yang memang Allah Subhanahu wa taala buka pintu-pintu langit. Apa makna pintu-pintu langit dibuka? Yakni doa-doa diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, oleh sebab itu di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Dan apabila hamba-hambaku bertanya kepadamu mengenai aku, maka beritahu kepada mereka sesungguhnya aku Allah sentiasa hampir kepada mereka. Aku perkenankan permohonan orang yang berdoa apabila ia berdoa kepadaku. Kita lihat di dalam Al-Quran ayat tentang doa ini, ya,
diselang-seli di antara dua ayat yang berkenaan dengan hukum hakam puasa. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan sampai walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum. Setelah apa sudah apa? Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Lepas tu balik lagi kepada ayat puasa. Uhilla lakum lailatas shiyamir rafathu ila nisaikum. Baik. Maknanya ayat yang memotivasi kita untuk berdoa ini diselang-seli di antara dua ayat berkenaan dengan hukum hakam puasa. Nah, Imam Ibnu Katsir kata ini menunjukkan bahwa ijabah ataupun ini menunjukkan supaya kita banyak berdoa pada bulan Ramadan. Terlebih apabila kita sudah sempurnakan puasa kita. Apabila kita dah selesai puasa, maknanya apa? Di saat kita berbuka puasa, itu di antara saat yang mustajab untuk berdoa. Kenapa? Kerana selepas ketika kita berbuka puasa, itu makna kita dah sempurnakan kita punya ibadah puasa. Tadi Allah kata apa? Ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li. Aku akan perkenankan doa orang yang memohon, permohonan orang yang berdoa apabila dia berdoa. Tapi apa? Fastajibu li. Maka hendaklah mereka menyahut seruanku. Yaitu apa? Mengikut, mematuhi perintahku. Kita berpuasa, kita dah patuhi perintah Allah Subhanahu wa taala. Maka kalau kita berdoa di sana, Allah Subhanahu wa taala perkenankan. Itulah sebab sebelum kita berbuka, sebelum itu kita doa dulu. Ya, doa apa? Doa Allahumma inni as'aluka bi rahmatikal wasi'ah allati wasi'at kulla syai'in taghfirli, atau doa-doa apa saja. Ya. Kita punya ada hajat, kita doa sebelum kita berbuka puasa tu. Ya, atau saat kita berbuka puasa. Itu adalah saat yang mustajab. Baik, hadis yang ke-23. Ini berkenaan dengan doa-doa orang yang berpuasa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Thalathatun la turaddu da'watuhum al-imamul 'adil was-sha'imu hatta yuftira wa da'watul madlumi yarfa'uha Allahu dunal ghamami yaumal qiyamah wa tufattahu laha abwabus samaa wa yaqulu bi'izzati la ansurannaki walau ba'da hin." Wa fi riwayatin was-shaimu hina yuftir. Rawahu Tirmizi wa qala hadza hadisun hasan. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada 3 golongan orang yang doanya tidak tertolak. Maknanya pasti Allah perkenankan. Yang pertama adalah pemimpin yang adil. Ya. Pemimpin yang adil adalah orang yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebab memimpin itu adalah amanah daripada Allah. Apabila orang membawa amanah tersebut dengan baik, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan, orang akan menyintai orang tersebut. Ya. Yang kedua adalah yang tidak tertolak doanya, orang yang berpuasa hatta yuftir, hingga berbuka. Maknanya apa? Dalam lafaz ini ditentukan saat yang diperkenankan doa itu adalah saat orang berpuasa sehingga dia berbuka. Maknanya ketika dia tengah-tengah berpuasa, dia berdoa, sebab dia berdoa dalam keadaan dia taat kepada Allah, maka itu adalah saat yang diperkenankan untuk doa. Kemudian doa yang ketiga yang tidak tertolak adalah doa orang yang dizalimi. Ya. Oleh sebab itu kita kena berhati-hati daripada menzalimi orang lain. Sebab orang ni apabila dizalimi kemudian dia berdoa, bahaya gitu. Siapapun dia, ya, tak kisah dia orang muslim ke non muslim ke, yang penting dia dizalimi, kalau dia berdoa, bahaya. Ya, sebab di sini Rasulullah tak sebutkan yang siapa yang dizalimi itu. Yang penting dia dizalimi, ya. Yang dizalimi itu adalah hamba Allah, ciptaan Allah. Ya. Kalau dia berdoa, maka laisa bainahu wa bainallahi hijab.
Tidak ada antara orang yang zalim atau doa yang orang yang zalim ni antara dia dengan Allah tak ada hijab. Nah, maka orang yang berpuasa tadi kata di antara doa yang dimustajab adalah orang yang berpuasa hingga dia berbuka. Dalam riwayat lain hina yuftir, yakni orang yang berpuasa ketika dia berbuka puasa, yaitu apabila dia berbuka puasa. Maknanya saat yang mustajab atau waktu yang mustajab adalah saat berbuka puasa. Dan ini yang dikuatkan oleh hadis-hadis berikutnya. Nah, di antaranya adalah hadis yang ke-24. An ibni Abi Mulaikah qala sami'tu Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lis-shaimi 'inda fitrihi la da'watan ma turad. Qala ibnu Abi Mulaikah sami'tu Abdullah bin Amr yaqulu idza afṭara Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla syai' an taghfira li. Rawahu Ibnu Majah wal Hakim wa qala al-Busiri fi Ithaf al-Khiyarah al-Maharah isnaduhu sahih wa lahu shawahidu min hadithi Abi Hurairah. Wa fi riwayatin inna lis-shaimi 'inda iftarihi da'watan mustajabah. Daripada Abdullah bin Abi Mulaikah berkata, saya mendengar Abdullah bin Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya bagi orang yang berpuasa itu doa yang tidak tertolak apabila dia berbuka puasa. Yakni di saat kita berbuka puasa itu adalah doa yang diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Ibnu Abi Mulaikah berkata, saya mendengar Abdullah bin Amr ibn al-As berkata atau membaca apabila berbuka puasa, Allahumma inni as'aluka birahmatika allati wasi'at kulla syai'. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu dengan rahmatmu atau berkat rahmatmu yang meliputi segala sesuatu, agar engkau mengampunkan dosa